Ahee, namukela kambe ka Master Xitsonga analyst channel. Yeah, of course namhlanje khalo la Ben Mayengani the president. Emdena makumo of course ta khetela hi timhaka ta Shonge Rhangani. Yeah, sungula hi murhanga phanda of course, tanihileswi swi vona ku na title kwala ni kha yi bela xipikiri. So a hi vekeleni video clip ya yona hi ta tlhelela afterwards. Blue national. Mirandela Takhala le. Orange. Yeah. Orange. Yeah. Yeah. Hey, mani va hleka le ndzhaku le loko murhanga phanda yi sungula ku yimbelela a hi tlheriseni na ndhawu yena ni vhela mene nkarhi ni tshama ni languti swilo swa so mi vona loko murhanga phanda yi sungula ku yimbelela laha. So yaleyo of course murhanga phanda of course loko yi kha yi bela xipikiri, okay. So Master T voting on vote khale ngopfu guys. Hi vo ma 9 a ni vota mina guys. Na video ya real le ko no vena ka ni nge yi upload hayi ku ze swilo ku ni upload kwala ni va ni cince color completely ku na switoko ku na timene ni hleka ni ka hayi a ku na ni ni poster rito ra mina ni votini man. Nkarhi loko ni fika ni la poll le ka YouTube mi nga mi shona ni votala ku ni vutisa ku xana mi ya ku voteni a ni ri ku voteni mina that time loko ni tsala swilo leswiwa i ku a ni swi tsala ku a ni ri ku voteni. So murhanga phanda yi votini na yona hayi hopefully swilo swi ta kha swi famba kahle, swi ta kha swi vonaka vanhu ku mihleketo ya vona yi njhani vanhu loko ha swona ku sevhisa yi kona. So a ridze and then of course hi vuya ka Shonge Rhangani. So loko hi kha hi endla ti-previous videos mi nga mi swi voni ti nga timbirhi, ni vona vanhu vo hlaya even on other platforms laha mi kuma ku Shonge Rhangani a hi platform ya yena laha obviously o ka a nga koti ku va bloga mi va kha va kombisa ku hayi a nga muvhangi on Shonge Rhangani. However ka siku namuntlha of course the next day kahle 29 May i fika a endla this video clip, so hi ta hi kha hi pfula of course hi kha hi mena kwalawa. As you can see walowo Shonge Rhangani a binye na thawula kwalana kha endla video clip. Mla swi tikomba ku nwa xikandza xa yena ku i tsakini. It's a recent video of course, and then hi ku endla fika hi vona a fika a nyiketiwa tiya hi voko ro karhi. So a hi tlheli ka voko leriya hala kun'wana swa ha ri necessary hi tala ngopfu voko leriya as you can see, and then va ni kha ni zama ku hi phosa la okay leri voko leri le ku teni na ku ri fikisa ka maximum ya rona laha ri nga hetelela kona which is here. As you can see a tiseriwa tiya, I think yo maximum leyi yo maximum sa ri ra ku famba. So hi fika hi ri zooma la swona ku come on guys leri voko ra n'wanuna leri voko ra n'wanuna as you can see voko ra n'wansati ri nga ri biha na swi tiva mara leriwani no swi komba ra n'wanuna. So leswiwa kahle Shonge Rhangani a ku va response yo va ku a nga muvhangi on, a ku kombisa ku u move on. So why a landzela siva ra Prince Rhangani leswaku beef vanhu lava hi ti-artists beef ya ha ta continue wa ha ta make sure ku na vo va twa ku vava because na the way xirhexi xi binga hetisiwa swona a ku ri ku va kha ku twisiwa yena ku vava. So beef yi nge heli swi nge n'wi stop sweswo. So ka yin'wana ti-comments of course yi nga fika endliwa hi hlamalani kwalano ni fika kombisa ku xihebe ba and then of course Shonge Rhangani fika kombisa ku ani hi ku ya hi hina valoyi a se move on leswi a nga fika kombisa swona of course a ri confirmini ku hoyi se i move on. So yena i movini mara beef yi nge heli hambi Gagashi last year was it last year sweswiya a ku ri swa last year a kombiseni na yena ku hey siva ra Prince Rhangani a yi ze hikuva yi pfela na Shonge Rhangani gigi minkarhi yaliya. Sweswo swa ni bora se because it seems like va la ku lava swi swa voko va hoxa vito ra mina nga hoxa vito ra mina. Prince called me personally a ku mi fanele susa Shonge ka event ni ku okay ni ta n'wi susa. At some point ni ve ni tempteka ni nga ni fonela Shonge ni n'wi byela ku loko no mi teka ni mi yisa ka yin'wana le rivola in mara ni tlhela ni nga breakanga mhaka ku the reason why in mara no tlhela kun'wana swi twa ku hayi leswi a ni tikela ni nge he swi koti mina no swi tshika ni ndlela leyi ni ku hayi swi na mhaka everything is fine. Prince called me a ku mina ni susa Shonge ni n'wi vutini ku why a ku Shonge wa n'wi disrespecta and all that.
I'm disrespect. Where does that have to do with my event? Because mina ni book artist ita China na book ita China. Loko mangala ku tamhuvula ku mamala ku ta China ka swa mina. And no problem. So the main problem swi leswi saseka loko swi ndliwa hi siva ra press rhangani mara loko se xonge rhangani ku va ku ri yena a taku na negativity leyiwa se ku va problem. Hayi man. Hayi. Mere mane mono wina putere mane mono me mere melenzana me ese melenzana la pare melenzana la ne pure